evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Prime Minister Modi Naga political issue jaldi resolve kuribole mon ase koikena BJP National President JP Nadda pra koishe. BJP pra Vision Document 2023 te mega projects announce kurishe. ULB polls March te announce kuribo, maiki nimite 33% reservation bi thakibo koikena Chief Minister Neiphiu Rio pra koishe. Monica Ghag, Mehdi Nasiri aru Nagaland pra Nizo Angami India laga first ever MMA reality series Kumite One Warrior Hunt jitishe. BJP National President JP Nadda pra koishe ki Naga political issue itya final stages te punchishi aru Prime Minister Modi bi final solution olai dibole mon ase koishe. BJP NDPP joint campaign rally te kotha koa time te Nadda koishe ki Union Home Minister Amit Shah Naga issue resolve kuri dibole mon dikena kam kuri ase koishe. ENPO issue laga opor te Nadda koishe ki Amit Shah logote negotiation te ki commitment luishe, etu commitment implement kuribole ase koishe. Center North East region ke develop kuri dibole priority di ase, Nagaland bi milai kena law and order, education, healthcare, road aru communication, agriculture, railways, eneka alag alag sectors sob te development lui ahibole ase koishe. Nadda pra sob workers, BJP aru NDPP pra thaka khan ke central aru state government pra ki developmental initiative loi kena ase, itu public ke jankari dibole lage koishe. Eneka hoile voters bi election time te vote bhabi kena dibole paribo. BJP khali election time te nohoi kena election piche te bi Nagaland ke strong Nagaland banabole full support dibole tayar ase koishe. Chief Minister Rio pra koishe ki NDPP BJP 40-20 seat sharing arrangement partnership trust te based ase aru agenda ki ase koile to state te development aru peace lui ahibole agenda ase koishe. NDPP BJP ji hoile bi itu bar aru bi re-elect hobole ase aru government form kuribole ase koikena Chief Minister Neiphiu Rio pra koishe. BJP President JP Nadda pra kali party office te manifesto release kura time te koishe ki Nagaland te 5 saal BJP NDPP coalition government under te tinta P's dekhi paishe, peace, prosperity aru progress, itu tinta P's ahishe koikena koishe. 41 page BJP party laga manifesto Vision Document 2023 release kura time te Nadda koishe ki vision document te ki likhi kena ase itu in letter and spirit implement kuribole ase. Vision Document 2023 laga kunuba highlights eneka ase. BJP promise kurishe ki Naga culture aru language protect aru promote kuribole dedicated Nagaland Culture Research Fund banabole ase aru itu karne rupees 1000 crore invest kuribole ase koishe. Agriculture aru farmers nimite Prime Minister Kisan Samman Nidhi Scheme itya rupees 6000 pra rupees 8000 per year financial assistance uthai di ase koishe. Maiki manu welfare karne Nidonyo Angami Women Welfare Scheme under te chukri bacha paida hoishe koile rupees 50,000 aru KG class pra PG tak pra post graduate tak free education bi dibo. Itu opor te college te ja female students khan ke free scooty bi dibo koishe. Ayushman Bharat scheme te per family rupees 5 lakh pra rupees 10 lakh uthai dibo aru medical colleges Kohima aru Mon te banai thaka bi complete kuri dibo koishe. Economic development te MSMEs aru entrepreneurs ke collateral free loans up to rupees 10 lakh aru 100% credit guarantee cover dibo. Kohima tak railway line 2024 tak punchibo aru tourism sector pra 50,000 local youth ke employment dibo ase koikena BJP pra manifesto te announce kurishe. Supreme Court pra kali State Election Commission pra local body elections notify kurikena by March 14, 2023 official notification place kuribole koa opor te Chief Minister Neiphiu Rio koishe ki state government urban local bodies election nimite date by March announce kuribo aru 33% reservation maiki nimite bi thakibo koishe. Itu to Chief Minister Rio NDPP candidate Dr. Nikisale Niki Kire, juntu 9th Kohima Town Assembly Constituency pra contest kuri ase, tai nimite PWD Junction Kohima te campaign kick off kura program te koishe. Rio janaishe ki judi local body elections khan noloile, center grants provide kuribole naparibo aru areas juntu reservations oppose kuri ase, tai khan grants bak kura time te napabo koikena janai dishe. Chief Minister Rio koishe ki 14th Nagaland Legislative Assembly to crucial issues te decide kuribole lage. Tai janaishe ki state te strong government ekta lage. Rio munduk janaishe ki Nagaland alag states logote compare kurile bishi piche te ase. Itu nimite development lagile state te peace thakibole lage koishe. Nagaland ekdam asti development sabole pai ase aru itya moi khan 3 years nimite law and order te best state rank ase koi kena Chief Minister Neiphiu Rio pra koishe. All India Federation of University and College Teachers Organization, AIFUCTO, the All Nagaland Government College Teachers Association, kali Dimapur, Zunheboto, Phek aru Pfutsero Government Colleges, South Chang College Tuensang, Kohima Science College, Mount Tiyi College Wokha, Mokokchung College of Teacher Education, Fazl Ali College aru SCTE Kohima te black badge protest loa to respond kuri kena AIFUCTO inform kurishe ki black badge laga to hasty, arbitrary aru unilateral implication juntu pra higher education laga nature nimite bia ase, itu laga against disagreement dekhabole nimite ase koishe. All India Federation of University and College Teachers Organization bi janaishe ki itu black badge to government ke purana pension scheme restore kuribole, vacancies fill kuribole, ad hoc laga services regularize kuribole, part time aru temporary teachers nimite ase koi kena add kurishe. Department of School Education pra government aru private schools laga heads khan ke kunba fraud laga prey te naphasibole warn kurishe. Notice te Principal Director Thavaseelan K pra state kurishe ki organization ekta juntu email ID contact@skilliclass.com pra schools khan ke skill development courses komti rates, PMO compliances naam pra fraud kuri kena jai ase. Principal Director clarify kurishe ki education aru DOS bi enika eku directive issue kura nai. Schools khan ke Principal Director office te enika eku emails pai kena puisa di kena thakile report kuribole janai dishe. Assam government kali kom se kom 1900 hectares forest aru government mati Sonitpur district te clear, sapa kurishe, juntu pra 12,000 manu affect hoishe, jun khan illegally itu mati te bishi sal pra buhi kena ahi ase koi kena senior official pra koishe. Itu to 2 moina bitor te fourth drive ase. Sonitpur District Administration itu drive to heavy security under te Bura Chapori Wildlife Sanctuary aru itu laga osor te thaka busti Brahmaputra nodi laga southern bank central Assam te encroach mati khan clear kura shuru kurishe. Itu jaga te thaka manu khan bishi Bengali koa Muslims ase. Tai khan olop hafta age te notice pa piche te mati khali kuri kena jaishe aru kunba to eviction shuru hoa piche te khali kura shuru kurishe. Tate thaka occupants pra janaishe ki tai khan ke kitia bi kun pra bi koa nai ki tai khan thaka jaga to forest aru government laga mati ase koi kena. Encroachers khan alag state aru central schemes pra modot paishe koishe. Opposition Congress pra BJP led government ke itu eviction opor te slam kurishe aru koishe ki Forest Rights Act 2006 laga hisab te families bishi mati te right ase koishe. Mizoram Assembly kali unanimously Uniform Civil Code country te implement kura oppose kuri kena official resolution adopt kurishe. Home Minister Lalchamliana pra resolution move kura te janaishe ki itu House unanimously India te UCC enact kuribole steps loa to oppose kuri ase. Kintu itu pra country to bhangai dibo, kile mane itu to minorities aru Mizos laga religious practices, social practices, customary laws, cultures aru traditions khan terminate kuribole attempt ase. Chief Minister Zoramthanga janaishe ki itya right time ase UCC enact hoa age te oppose kuribole. Tai koishe ki judi UCC implement hoishe koile country te thakibole diktar hoi jabo koi kena janaishe. Sports news te India's first ever MMA reality series Kumite 1 Warrior Hunt, juntu MX Player te stream kuri ase. Itu te contestant Monica Garg, Mehdi Nasri aru Nagaland pra Nizo Angami champion hoishe. Champions khan ke cash prize 5000 USD aru 3 saal nimite exclusive contract dishe. Champions tinjun ke India ke global stage te represent kuribole opportunity dibo aru internationally bi train kuribo, juntu pra tai khan abroad te best athlete khan logote exposure pai kena Team India ke mid 2023 te UAE te K1 Asian Championship te represent kuribo.